Dwi jyst yn mynd i ddweud gair hefyd cyn gorffen. Heddiw yw'r sul ola dwi'n gweithio am chydig fisoedd achos dwi'n cael cyfnod sabathol. Dim ond am 3 mis, dwi'n gadael chi am beth. A o'n i jyst eisiau dweud bod dwi'n gweld hi'n gymaint o fraint cael bod yn weinidog yma. Da chi yn gapel mor braf i fod yn weinidog arni. Da chi'n bobl mor hyfryd yn eich ffydd a'ch gwasanaeth a pob dim. A dwi jyst eisiau'ch annog chi i gario ymlaen i garu'ch gilydd, siarad am Iesu efo'ch gilydd, addoli efo'ch gilydd. A dwi'n disgwyl ymlaen i ddod nôl i ddathlu'r Pasg efo chi mewn 3 mis. Dwi wedi bod yn weinidog yma ers 13 o flynyddoedd erbyn hyn. Ac mae'n amseroedd o fendith di bod, mae'n amseroedd heriol di bod. Da chi wedi annog fy syniadau gorau a wedi stopio fy syniadau gweitha. So da chi'n bobl da iawn. Ond y peth pwysig yw, mae'r eglwys yma'n eglwys lle mae pobl isio addoli ac isio dilyn Iesu Grist. Felly dwi jyst diolch i chi am bopeth da chi'n neud i gefnogi fi. Yn arbennig yn y cyfnod y gynt eleni pan o'n i'n sâl. Mae'n golygu lot. Mae'n golygu fod yr hyn da ni'n ei bergethu yma ddim jyst yn rhywbeth i'r meddwl, ond mae'n rhywbeth sydd yn landio yn eich calonnau chi gobeithio. So, nadolig llawen i chi. Na i weld chi o gwmpas, ond fyddai nôl yn y pwlpid mewn 3 mis. Gei di clapio os ti isio. Clapio, ond... So, amen. Diolch i Iesu Grist. Dyna'r peth pwysicaf.